mazava aminaka raha volagninao izy misy rumeur mandeha koragna mandeha maro agnatin'ny réseaux sociaux hoe mivolagna fa gasy la réunion bordel ya tsisy raha manjary raha ataondreo surtout magnangy à la réunion zegny quoi za tsy mahay karakory fiainagna ao hoe karakory tady vola ao fa marigny ndraiky misy olo tia hady magnaboaka bordellerie azonao misy gasy koa mipetraka la réunion fa tsy regninao ary tsy hainao feky izy ao fô ndraiky tsy olo jiaby bordel ary tsy olo jiaby tia commérage série misy Yo ray mandreny zo kizandry raha larana bavy jiaby aza za miaraka amin'ny mon frère anaka akeke mashiro karakory anao bro ça va karakory ça va bon za bro nikaiky anao zany kaiky anao fa misy koragna vitsivitsy bro surtout koragna resaka fiainagna gasy andafy zay antony kahiako anao bro fa fotony anao hitako baka andafy ya za sura fa anao mety amday vovaly ino raha adiko raha hitsika eto zay quoi ya fa alohan'izay treny ambela koa hoe anao mi présenter tegna anao tseny fa mety fa maro mety génération vaovao tsy mahay azovy tsara anao ok magnano mbola tsara tsika jiaby magnano mbola tsara Arnaud magnano mbola tsara olo jiaby ato amin'ny Rex TV podcast za zegny keke mashiro acteur danseur nagnano créateur de contenu comédien koa zegny za taloha fa za zo fa tsy agnatin' zegny de mianty zegny za mandalo ny kainy Arnaud mandalo an-tanàna eto satria za fa tsy mipetraka eto de navy za bon avô koa misy raha volagninao hely teo hoe fa anao fa tsy agnatin' zegny ipidianantsika raha faramparany hoe fa nagnino anao fa tsy agnatin' ro raha bon raha nitokoragnitsika niany frère nagnino zany kandro arabo io mipetraka en France mahay teny arabo mahay culture arabo mahay gastronomie arabo mahay raha jiaby mandalo am-tanànandro agny haindro parfaitement raha io avô tiandro zany ka chinois mahay teny chinois mahay gastronomie chinois mahay culture chinois mahay raha mandalo am-tanànandro agny tsy midoko agny tsy mipetraka fa mipetraka France ao fa kianagnino zany ka gasy koa fa nandeha teraka tandafy zegny ro miteraka am France ao tsy mahay teny gasy tsy mahay gastronomie gasy tsy mahay ino raha mandalo Madagascar aty avô amizegny zay tsy basibasiny zegny karaha hoe ro misy fotoagna mandalo Madagascar aty ro tiany ray aman-dreny vola fa zany kanet tsy mahay teny gasy za amizay zegny amianao parole hoe fa ino zay aviany raha karaha zay zegny amitsika ty zay raha io zay hitantsika normal hoe fa tsy haiko koa tsy mahay teny gasy baka andafy zegny hoe miavaka raha fierté be le raha ino zay aviany raha zegny maliako izy voalohany zegny za mbola tsisy zany ka anao tsisy zany anao tagny za tagny karazany hoe tombo tagny tsy hoe tombo karakory fa ela za foagna be laninao tagny be laniko tagny de valiako zegny izy araka ny fahitavako le raha misy agny voalohany zegny zany ka chinois na zany ka arabo misy communauté maventy ro communauté maventy volaniko zegny maro ro agny karaha ohatra taona 13e za mipetraka am 13e à Paris 13e zegny quartier chinois communauté amizaiky zegny ro maro misy mandeha 4 millions population chinois en France na à Paris font de ro amizaiky agnatin'ny communauté ndreo agnatin'ny système ndreo tsy mifangaro amin'olo hafa misy école chinois spécial chinois de ro amizaiky magnaja culture ndreo ro magnaja gastronomie ndreo chinois fa miasa am chinois agny tsisy ohatra hoe job miasa am chinois na chinois ro samby roa fa zegny agnatin'ny système ndreo karaha zegny de misy koa zegny école volaniko teo misy finoagnandreo église ndreo de ireo samby rô fo zegny zegny ro samby rô zegny mifampikommunike agnatin'ny communauté ndreo zegny ireo amizay tsy miteny vazaha na ireo am restaurant ndreo fo tsisy mahay teny vazaha vitsy ny mahay teny en France ro en France vitany bonjour anao magnano commandinao fa ireo mikoragna entre ireo igny na eo anao am restaurant ndreo igny ireo miteny chinois fo miteny japonais fo ireo asiatique aby zegny ro asiatique zay satria maro ro de zany ka ndreo amizaiky miaraka miaigna amindreo tombo amindreo de misy
misy olo mitaiza satria ireo maro olo mitaiza zany kandreo chinois karaha ireo koa igny amizay zegny ireo tsy very feky culture-ndreo ireo agnatin'ny communauté azo koa tena volagny feky culture-ndreo zegny tsy haiko miaraka voteraka zany ka chinois voteraka afa miteny chinois et donc mety amin'ny système éducatif ni en France fa zegny ireo mety misy mianatra amin'ny école vazaha ireo ndraiky mandeha magnano misy contact extérieur ndraiky contact extérieur fa na ireo contact extérieur andreo ireo samby reo contre ireo miteny chinois fa gasy amizegny gasy ataoko farany egny gasy ataoko farany satria izy misy telo karazany misy choix telo zegny de arabo koa karaha zegny arabo tegna maro amin'ny tanàna io arabo maromaro plus que olo job en France antany jiaby misy reo antany jiaby misy reo arabo be amizay koa zegny na arabo Maghreb Afrique du Nord na hoe ireo marocain na tchèque Moyen-Orient aby io Moyen-Orient karaha zegny karaha reo chinois aby koa de ireo zegny ireo entre reo igny ireo zegny tsy mitady hoe andeha hagnano gastronomie vazaha fa nindreo fohaindreo nindreo exploitendreo misy mivarotro igny fohanigny hoanindreo isan'andro karaha zegny ndreo zegny karaha ataony chinois ndraiky reo arabo zegny en France zegny ndreo zegny tsy fierté hoe ko andina pizza zegny tsy fierté ouais kena ino amizay zegny raha io amitsika amizay zegny hafa raha amitsika amizay hafa karaha ty fahitavako azy zegny atsika tsy maro agny communauté gasy na misy maro fa atsika tsy miray ina tsy mivondrogno tany araiky samby miparitaka de en France amizay zegny système ray aman-dreny sy kofa miteraka misy zanaka olo baka agny miasa so anao mijanogna aroe taogna aroe anao tsy miasa mitaiza zanakanao so anao miasa fa alefa minonona amy garderie zanakanao agny amizaiky système français fo agny amizaiky vazaha mitaiza zanakanao na ohatra izy olo job misy nono olo job agny fa ireo olo job aby miteny vazaha koa zanakanao fa vazaha fa magnano fomba vazaha fo de agny amizay zegny tsisy olo hoe andeha hitaiza zanakanao amin'ny fomba gasy na hoe miteny gasy na hoe ateriko amin'ny rahavavy koa agny zanako ty andeha agny amizay izy mbo mahay teny gasy mahay culture satria zegny agny kofa olo misy zanaka priorité fa priorité en tant que anao mila subvenir besoin zanakanao mila velogninao zanakanao donc anao mila miasa fo marandraigny anao tsy hitanao zanakanao mbola mandry tsy mifagnaraka amin'ny leranao zegny lera andeha angala nono zanakanao ndraiky agnaterany zanakanao ndraikindraiky anao mody aligny zanakanao fa mandry anao amizay zegny tsisy fotoagna andeha hagnambaranao hoe indesinao mitaiza zanakanao zegny am'le fomba gasy amy culture gasy karaha zegny sakindrany misy soit izy efa olo miaraka mipetraka amina ohatra hoe la famille hoe reny rahavavy de igny amizay roa famille ao zegny igny amizay zegny magnandefa hira gasy ohatra magnandefa magnaboaka raha mikasiky Madagasikara fa igny amizay zegny le volaniko misy telo karazany soit izy le olo tsisy fotoagna soit izy choix soit izy système zegny satria efa nampidiragna amy système français agny igny de fa hagny izy de jusqu'à izy tombo efa tsy haiko be koa donc anao koa maremarque efa tsy haiko presque 18 ans 20 ans aby igny efa mangala ondraha zay vao commence mitady culture gasy io rô votonga saigny hoe fa misy raha karaha zegny koa mandalo fa akory nefa zay tsy tagnatin'ny raha io ke anao amizay anao fa nahazonogno raha zegny bon agnontany fo ndraiky mety tseniky azonao anao nandeha tagny anao nahita raha zegny nahita fa gasy ndraiky nahita fa ro asiatique ndraiky ro arabo io misy communauté anao zegny anao volaniko notaniako nagnino anao zay tsara nanagna idée hoe fa ipropose amy gasy mitovy anao tagny anao nifanerasara tamindreo fa atsika ty mahidoko karaha ty fa atsika tsy amorogno communauté karaha ataondreo mba hitanagna culture io aty anao tompiny volaniko zegny gasy sarotro avory izy koa tsy raha misy fety na hoe misy fety na misy finanangan-draha ohatra or amizay koa olo mandeha magnatogno raha igny afa amin'ny andran'igny fa anao fanojy olo fa amin'ny amarain'igny mety fa tsy hitanao olo igny zegny amizay volaniko hoe olo tsisy fotoagna de olo fankalavitry tsisy communauté zegny mbo marikitry zegny mba maromaro misy raha karaha zao mety misy olo agny magnano hoe zany de aminareo ampianatra teny gasy zanakanareo ohatra koatra ataoko za iry cousinko maro ro an-tragno maro zanakandreo
fa rô tsy mahay miteny gasy comprendre teny gasy ary mahay culture gasy pira jiaby andro ira jiaby andro zay mikoragna amindrô mikoragna miteny gasy fa noho zegny rô tsy mahay miteny gasy satria ampianaragna agny rô miteny vazaha fa rô ndraiky mahay na andesa hainao miteny gasy haindrô raha jiaby haindrô raha jiaby izy io zegny arakaraka fitaizegna ndraiky le fotoagna misy irô mahay mandoko vary tsy mbala hely karegny irô mahay mireritry kisaly fa misy sanany boka tsy mahay zegny misy sasany koa tsy mahay zegny agnontaniagna hoe fôtony misy sasany hoe irô youtubeur io zegny en français fanofanojo gasy mandalo amin'ny lalagna agnontaniagna hoe ino fi région Madagascar tsy hay agnontaniagna hoe azovy mitondra i président de la république de Madagascar tsy hay rô tsy au courant fo eky amin'ny raha karaha zay nefa am'zegny rô chinois io agnontanianao zegny même anao zao koa ke olo hafa magnaratsy culture andrô zegny rô marary amin'ny raha zegny fa tsika zay tsy marary amin'ny raha karaha zay fo eky amin'ny resaka raha karaha zay tsy mampararetsika fo eky zao ty hoe anao zao ty avy baka akagny hoe misy olo magnaratsy Madagascar zegny anao tsy touché amin'ny raha karaha zay même za tsy asitiko za tsy touché am'zay fa misy rô arabo aratsinao tananandrô aratsinao religion rô rô tsy petraka karaha io aminao rô tsy petraka nagnino am'zegny leraka am'zegny fa avy miala baka Madagascar miala baka en France agny le la famille mandeha Madagascar aty mandeha mamangiavagna aty zanakandrô tsy mahay teny gasy miava karaha tsy haiko eky rô karaha miava misy fierté be fa zanakanay tsy mahay teny gasy ino aviany raha karaha igny tsara mazigny na aviany zigny ya tsara mazigny izy tsy volaniko tsara tsy volaniko ratsy fa izy boka soany ray aman-dreny fa indraiky mahatonga le volagninao hoe karaha fierté olo boka andafy miteny vazaha zegny amin'ny la famille karaha hoe mirearea izy tsara anao mahay langue fo anao koa mahay langue tsara ninao tsy adignanao tsara culture anao hainao izy io hitako izy ty boka tamin'ny colonisation atsika ny coloniser ny vazaha avy amin'ny colonisation zegny dès que misy complexe hely zegny atsika zao fa tsy coloniser hoe fa tsy mila teny vazaha hoe tsy culture gasy zegny fa lo gasy amafisy azonao nefany nintsika tsy voafentsika atsika fa mandeha milomehy mandeha miantra nin'olo mila mahay nin'olo mila mafehy nin'olo azonao de resaka culture am'zaiky ny hitako edy ny hitako hoe tsy haiko ataoko fomba ilazagna izy fa plus précisément zegny hoe izy koa tsy haiko tombo ta Madagascar karaha hoe lazaigna hoe atao ratsy taiza fo azonao raha tsy haiko volagny atao ratsy taiza zegny hoe mal éduqué zegny le zaza tombo aty mety zegny donc zegny am'zay volaniko misy choix koa le raha misy zegny tsy tiandrô feky zanakandrô mahay culture gasy mahay miteny gasy satria zegny anao koa miteny gasy karazany hoe karazany hoe mal éduqué zegny anao le raha hoe karaha hoe igna be le raha zay hoe anao koa zegny comme si zegny anao koa zegny miteny gasy zegny hoe anao lasa karaha olo ambany tsy olo ambany reko miteny vazaha raha hoe fa misy fierté rereagna zegny anao même karaha ataony fiarahamonigny etiny misy fiarahamonigny eto misy rô agnatin'ny fiarahamonigny rô tsy miteny misy olo tsy miteny gasy hoe comme si zay rô hoe olo fatafy le izy zegny hoe le olo miteny gasy mihitsy zegny hoe fa miava karaha tany fiarahamonigny zay olo ambany zegny hoe par rapport le olo sasany zegny miteny vazaha zegny nefa am'zay rô chinois tsy mahita raha karaha zay hoe fa nindrô zay tanandrô fo zay ke aminao manokana ndraiky zo ty day aminao manokana fo agnontaniako ke taminao zay anao nahita réalité jiaby io zegny nefa anao fa nahita bokona nazavenao taminaka raha azy ke anao zo ty teraka anao koa za fa anao tsy maintsy mboipody andafy fotony situation Madagascar eto fa tsy mety atsika zay tsy asitroko iarahantsika mahita raha zay anao koa nanambady zay niteraka agny zay zo ty ke zanakanao tsy maintsy fofia zay système io fo koa zegny le système araiky éducation en français en français naka tsy ambelako hoe agnaraka système igny fa éduquer ny système igny fo nao zay taonao karaha zay zegny ny naka tsy ambelako éduquer ny système fa agny zegny fianaragna obligatoire ndraiky tokony antany jiaby obligatoire fianaragna fa amin'ny système agny zegny obligatoire fa tsisy ke obligatoire de andeha mpanarako igny azonao tsy maintsy ary boko tsy raha raiky fo andeha mpianarako izy ary ataoko heno mihitsy hoe culture anany ndraiky source nany karaha ataony amin'ny roko zegny ko volaniko zegny antragno zay tsy miteny vazaha tsy miteny vazaha fa système mina vary ireo fa mandeha amin'ny système vazaha satria zegny karaha io zay antragno zegny hoe tsika gasy tsika antragno ato tsisy hoe ke tsy teny gasy fa misy ray aman-dreny boka anao antragno agny anao tsy mahazo miteny gasy
Irô mihitsy mimpôzy. Irô source ny raha iny ray aman-dreny. Ray aman-dreny mihitsy baka ny tokony komansy teny gasy amy zanakandreo. Fa ray aman-dreny mihitsy tsy miteny gasy, zanakanao amizay magnaraka baka. Tsy defaut-tsay koa tsy ho tia raha io. Yeah. Fa ray aman-dreny mihitsy zay fa mandeha hoe magnano fanahiniagna zay hoe manery rô zegny. Nefa rô tsy mahazo ono hoe fa raha ataonay ty tsy mety. Yeah. Raha zay fa tokony ankilikeny ray aman-dreny letry rô mbala hely. Izy koa tsy voatery hoe hiteny gasy fo hoe anao hay culture gasy aza. Yeah. Maro raha mety aboakanao zanakanao amina documentaire YouTube hira hoe karaha tsy ela zany agnaboaka vidéony resaka ohatra hoe famadiagna. Yeah, igny azoko no zegny. Agny tsy magnano zegny azao. Anao mivolagna hoe hagnano famadiagna azavainao le raha ino ma zegny aboakanao amizay vidéo. Karaha azavainao amizay inanto. Igny zao defa agnatin'ny culture de satria misy karazany gasy magnano famadiagna. Igny fa agnatin'ny culture. Karaha ohatra circoncision fa ino famoragna, famosiragna igny. Igny. Misy zanaka gasy koa nakagny tsy mitapaka. Yeah. Tsy mitapaka. Tsy mitapaka. Hazala. Kaiza moment igny donc tsy manambady gasy e. Igny tsy haiko. Be tsy haiko fa zegny lasa igny zegny fa agnatin'ny culture-ntsika. Nefa ndraiky tsy haiko tombo agny teraka agny satria tsy agnatin'ny culture-ndreo vazabo. Ambelan'ny ray aman-dreny fotsy. Ambelan'ny ray aman-dreny. So ndraiky izy koa anao hagnano circoncision zegny hagnano opération tsy haiko io, anao magnefa lafo satria raha tsy agnatin'ny système-ndreo de tsy raisin'ny fanjakana en charge. Oui, tsy raisin'ny hoe comme si raha ty zegny obligatoire zegny fa zegny hoe atao karaha fa opération prix opération zegny raha io. Mandalo bloc. Karaha amitsika ty atao fomba vintigna tsy karaha igny. Andalo opération mitsika hôpital mitsika bloc. Raha karaha zegny. Izy io zegny tegna source raha io, source nany io ray aman-dreny. En France ndraiky tsisy système hoe anareo koa fa nipetraka France aty hoe tsy maintsy mirespecty déjà boka français fa presque tsisy culture fa tsy haiko fa na norme zegny fivolagnana izy tsy haiko. Hoe tsisy raha karaha zay manery agnaty fiarahamonina fa koa fa France zay tsy maintsy magnaraka norme français. Liberté, égalité, fraternité. Izy zegny indrotsy zay. Dikan'izay safidy zay le raha zegny. Safidy zegny le raha fa anao tsy voatery. Fa anao fo zegny son numéro aux autres zegny azonao. Tsy voatery anao agnaraka raha. Fa tiandreo anao agnaraka izy. Fa anao koa tsy magnaraka izy. Anao tsy mila andeha hoe za tsy agnaraka izy. Tianiny anao tsy mila imposer nao ny anao zay tsy imposer nindreo. Ninao zay tsy imposer ny. Fa anao mety tsy magnaraka. Anao mety tsy magnaraka nindreo fa ninao tsy mila imposer. Karaha zegny. Zay mihitsy zay le nindreo zay fotony karaha volagninao tao hoe liberté, l'égalité, fraternité. Zay zay nindreo azy. Mazava aminaka tsara zay. Avô amizay koa zegny idirantsika koragna magnaraka keky resaka jeune mandeha andafy anao nandeha andafy. Hitanao amizay za miremarky koragna matetika ampody koa zegny la plupart jeune nandeha andafy surtout zay côtier nandeha andafy zegny navy koragna Jean Luc teto zay presque tsy niantra. Tsy hoe tsy niantra fa tsy nivaky loatra amin'ny fianaragna. Côtier volanko. Atsika volanko atsika fa za tsy volagna olo hafa. Avô la plupart ndreo navy tagny tsisy managna niveau d'études supérieures. Atsika volanko zegny. Avô koa ankamarozany koa nirôdy vazaha. Avô ankamarozandreo koa nagnano jombilo. Nandeha nandreo andafy. Avô rô avy agny. Rô magna sary mahay jaly a Madagascar. Ty nefa rô teto tsary andreo fa teto jaly. Rô avy agny rô magna vidéo magna sary vola fa eto jaly. Nefa raha tsary azondreo ono. Keza koa tany avinao momba rô situation zay. Voalohany en tant que jeune zegny mbola hely za nandeha nipetraka tagny. Nandeha tagny za. Tamza 20 ans. De fandehanagna andafy zegny misy karazany maro. Tsy voatery hoe ke andeha hirôdy vazaha, hagnano jombilo, hagnano mamasosy, hagnano mariage. Fa igny zegny le malakilaky kokoa. Le hitan'olo système malaky zegny hoe anambady andeha andafy. Zay procédure malaky. Zay procédure malaky. Surtout olo fa bébé mahazo taogno zegny. Hoe anambady vazaha, matoly ambazaha, antimbavim-bazaha, angala andeha en France. Fô ninambokany le hitako zegny za tsy nanambady nandehanako tao France. Nagnino foa anao? Avako agny. Tantiniko agny zoko kiboreko aminaka agny. Zoko mipetraka agny fa hela. Frango 2000. De tam 2017 amizay zegny mamako tsika andeha tagny. Mamako tsy nahazo visa. De za amizay nalegna après. Za loso.
karaha zegny fa za tsy nandalo argent facile hoe nananambady ary za vonia la teto boka za vonagnano film igny après film igny film Mama Sauce igny nalaza jombilo amizay boka za or karaha zegny ko za mino raha zay hoe fanao nandeha tandafy nagnano jombilo anao mino fa za eto boka magnazava aminao ary volonko aminao tsara za tsy nagnano jombilo tsisy hoe kenalainy magnangy na hoe nagnano mariage satria za niala teto za navitagny nanambady nagnano mariage masuela zegny hoe réussite sur jiaby tangono za meloko après amizay volon ino ma mampambeloko za amy raha zay nagnotany medara za tamy fotoagna zegny mankory tsara volonko tamirazy ara rô zay nanambady volany tamirazy de za amizay volagna raha tamina nabaviko donc ta manabaviko volagna tam ino ma raha iasanao alo amizay nambarany taminaka karaha zegny de za zegny mbola hely mbola zaza mbola 20 ans zegny mbola nagnano danseur teto tamizegny de mamako tsy loso igny nabaviko nisay nangala za bim za loso ndraiky fô karaha zegny tsisy difficulté de zegny amizay volaniko hoe maro système anao mety mandeha miandra anao mety manambady anao mety magnano regroupement familial izy koa mazava tsara taratasy anao koa mety magnano demande de visa touristique fa igny ndraiky sarotro anao mila sibasiba agnaty posinao zegny azonao anao mila blende vo rô tsy raha mitady raha ampaloso anao magnano demande de visa ampaloso anao fitadiavandreo zegny amizay zegny zao i raha tiako volagniny hoe izy io tsy tokony ankasarotiny fandehanagna andafy satria nagnino tsy tokony ankasarotiny atsika miala vaty io entsika fognody aty boko atsika miala vaty mandeha amy France na mandeha mitady io atsika étranger zegny po andeha hipetraka agny agnano raha karaha ty agnano amorogno orinasa zao sarotro agny na irô avy agny fo misy mandeha amitsika ty satria amitsika ty moramora agnanovagna orinasa ke en tant que jeune zegny raha tsy tokony ankasarotiny fandehanagna andafy surtout jeune andeha andafy hoe ke nandeha hiantra nandeha hitady nandeha anambady ohatra satria tsy maintsy mipody aty fô azovy koa molo nipetraka andafy tsy nipody Madagasikara nagnano investissement satria iny hoe tombonsoa atsika jiaby tombonsoa mbahoaka tombonsoa mifanjakana izy koa tsaka samy magnano investissement de magnefa patente magnefa licence magnefa zegny hoe azonao fa le raha zegny ankasarotiny loatra anao mbola andeha hagnano passeport fo efa mangorohory zegny anao koa tsy mahay olo ao zegny azonao anao mbola hivato ary fô fa mangorohory hitadiavandreo problème manomboka amy passeport mifagnanaovagna visa jusqu'à anao hivato efa midécolle de avion anao boko io anao tranquille même anao mbo hivato anao mbo sahiragnindreo fo io zegny amizay zegny volaniko hoe maro olo mieritreritry hoe za nandeha tany France nagnano argent facile na hoe nandalo lalagna ambany tany za tsy nandalo lalagna ambany tany za tsy nagnano argent facile satria za mbola hely mbola jeune moramora kokoa mangala olo mbola ambanimbany tongo question-naka amizay zay par rapport amizegny keke hoe anao vola fa raha tsy tokony ankasarotiny fanjakana anao ndraiky mahefa ankamarozany gasy miala baka ty mandeha manambady vazaha io avy agny olo ataondreo vady io vadiandro ro mivadika amin'olo nagnanaovandreo mariage voalohany igny araiky faharoy bon ataoko fandehanagna andafy en général ataoko volagniny ro tsy haiko magnangy mandeha miasa koet io ialandreo eto mandeha miasa ino raha ataondreo avy agny tsy mirody ankamarozandreo mirody sasany amizay miady ndraiky vadin'olo topasandreo lasidy agny raha io amizay mba aminakahy zegny edy za tsy contre fa fahitako amizay solution fanjakana amizay aloha hoe ankasarotiny raha ty amizay vitsy amindreo io mandeha magnagny fôtony zay la plupart nilegnany mandeha magnagny tsisy managna bonne intention zegny diandreo agny tokony hiasa madiodio avy amy rody tokony hoe nagnano mariage nialagna teto avy agny olo nangalareo nagnano mariage va diandreo tsoko baka amizay avian'ny fanjakana mibolo bloc raha jiaby amizay zay mba tsy afahanao hoe andeha hagnano n'importe quoi amy tanànan'olo izo fahitavako azy misy zegny olo efa sauvage jery misy olo ro miaraka havy agny mahita antany mazava igny mieritreritry fa hoe nafikajaly de libre azonao de za tsy mahefa andeny hoe andafa Koweït na Arabie Saoudite et tout ça karaha zay fa hitako zo ro koa fa havy agny zegny surtout koa fa lanjam-bola ndraiky vola izy io magnova jerin'olo azonao ro mandeha magnano makorely ohatsy karaha volagninao zay tsisy tany tsisy magnano tsisy olo na tsy gasy direct fa magnano makorely maro
fa anao tsy antanananao zegny volaniko teo gny resaka temps français liberté égalité fraternité anao mila magnaja ndraiky magnaraka ny raha ny système ny pays ndraiky raha ataon'ny pays igny resaka ino droit azonao droit ny pays najenao fa anao havy antananan'olo agny anao andeha scandale andeha raha fahafa baka atsika zegny volaniko teo gny atsika volaniko mbala hely communauté-ntsika hely anao zio miaraka magnano raha karaha ty tonga de fa hitan'olo jiaby ain'olo jiaby iboka mora recherche egna ohatra hoe mora hitan'ny fanjakana karaha ataova chinois aby millions d'habitants français baka na misy olo magnano raha karaha ty hely ao tsy hita satria ireo maro boka eo amizay ireo misy ireo chinois boka raha farandra magnaja olo reo karaha zegny igny zegny naleko hely baka tamin'ny koragna tary de igny amizay zegny atsika havy agny igny mahita amin'ny tany mazava igny karazany hoe miala saky tsy haiko hoe libre zegny de la porte quoi tsisy contrôle zegny tafagnanognano foagna baka hoe nony hoe le jaly taty mare be zay raha tsy hitandreo agny zegny miova hoe fa ambarandreo mety fo zay le raha ataondreo io zegny fotony zay fa navy amin'ny tany mazava aminakara tianao volagny mazava tsara satria tsisy fanjakana amitsika ty zegny ambarano mietreritsy reo fa le raha tiandreo atao taty igny zegny mety hoe na hoe raha tiandreo atao agny tsisy fanjakana avy aty boka andeha agnarakaraka reo na hoe mahita raha ataondreo zegny zegny le raha eritreretin'olo hoe mety foraty nefa igny tegna tsy mety aminany maro ane gasy ivelany agny maro ary partout misy gasy fo fa tsy regny nagnino atsika surtout le zanany français no tegna regny tegna hita amina resaka scandale ziboka amle amra ko fa raha tsy manjary zegny atsika zay tegna regny avô misy fotoagna ko ny même pays tsika baniseny lalagnan-droa reto tsy mahazo magnano ty magnano ndraiky raha karaha zay nefa amizegny mbo misy olo tsy vola magnano fo zava fo teto karaha tsy haiko na marina ta Facebook tao fa misy amin'ny fagnamboarana passeport tao hoe fa olo baka antala tsy mahazo magnamboatra passeport pour le moment tsendriky nisy raha karaha zay tao fotony surtout ro mandeha mandeha amin'ny tany arabo bon atsidriky lalagna amin'iny ndraiky igny bon akoatra amin'io koa kike hoe anao tao nivolagna naro activité nataonao nampactif anao avô surtout hoe araiky tagnatin'ny réseaux sociaux najanonanao ino marana andalo naronaro raha nandalo réseau io misy matsara izy misy maratsy azy satria le tegna réalité tsara réseau tsara communication resaka communication volaniko fandraisagna hoe atsika zio avy lavitra anao avy lavitra iska mikoragna mavita mifanakalo hevitra karaha igny sans se déplacer fa le raha maratsy izy zegny i raha efa resin'olo tegna izy fiainagna jiaby atao jaly jiaby boka ao ady jiaby boka ao nefa tsy igny zegny le raha indesigny tegna marary boka ao izy koa ndraiky raha tsara ataonao amin'ny réseau io tsisy olo mijery tsy olo mivaky loha de za amizaiky zegny commence niala za tsy niala d'un coup satria sarotry miala réseau io anao fa zatra azon za tsy niala d'un coup za niala na dosodosoko publication nakana na dosodosoko de teo amizay za vao tonga saigny kaiky hoe ro laby j'aime amin'ny Facebook like aby io tsisy dikany leranao miala réseau matsapa zegny anao mihitsy tegna amin'ny réalité ny fiainagna nialako réseau za niala réseau zegny tsisy olo nahazono efa taty afara za tsy hitan'olo mipublie raha olo amizay mitady nagnahema zegny de andeha fotoagna jusqu'à za zegny efa tsy mahita tsirony réseau io parce que za taloha niaigny be tagnatin'ny réseau za zio miaigny hors-ny réseau io mahita fizafizan'ny fiainagna kokoa tsy karaha zany aigny tagnatin'ny réseau parce que réseau io olo migidy anao fa tsy anao migidy anao en fait tu vis à travers les regards des gens zegny azonao réaction des gens anao zio niany magnano publication magnano raha tsy mahazo like ndraiky tsy tian'olo raha nataoko ty fafanao anao fo marandraigna andeha andiniky iny marandeha ataoko publication baka tian'olo za karazany hoe zegny tamin'ny fotoagna zay zegny anao mitady like hoe mitady fitiavagna avy ivelany fitiavagna avy amin'olo azy comme si anao tsy ampy fitiavagna raha io mihitsy mampiseho faire croire anao fa anao zay tsy ampy hoe fitiavagna zay fa anao magnano vara karaha ty zay zegny ny fieveranao raha io tamin'ny hoe zay mihitsy le izy zegny le izy satria anao mila en fait anao zegny miandry validation publique eo anao mieritreritra hoe fa za tegna ny za
anao miandry validation publique zany fa anao amizay miala ao igny anao magname fitiavagna anao tompony igny anao mahay hoe karakory tondrasanao fiaignanao fa tsy olo andeha guide fiaignanao tapreny raha jiaby nandalo amizay ka zegny za nagnano travail personnel mafy za tafaran'ny le raha nandalo amizay ka hitako zegny le raha fiaignananakahy zao ty zegny metimety aminakahy kokoa tsy karaha fiaignananakahy taloha tamy réseau miaigna à travers tellement fa tsy mety igny tanao tsy nety erreur donc tsy haiko tsy erreur fa expérience ny fiaignana fa hitanao fa io zany ty résultat anany io hitanao mety résultat anany ouais za karaha raha ataoko fa kenagnino amizay matamizegny edy bon raha io nety matoa raha io nataonao nialanao raha zegny nety keke koa izy amizanao zo marigny netinety anao ato par rapport tamizay bon ke question nakazy est-ce que tsy fitiavantegna hoe tsy haiko ai raha déjà boka volaninao réseaux sociaux fa tsy mety volaninao kenagnino manao tsy nizara raha io fa nefa fa maro presque roboka réseaux sociaux surtout jeune kenagnino le raha niagnanao zegny tsy nizavanao moyen zegny hoe andesinao éduquer le gny jeune magnaraka zegny mba tsy ho tomber agnatin'ny raha io fa direct hoe miavance amin'ny fiaignana hafa fa raha ny tananao zaraiky nefa raha tsy tokony tananao zaraiky fa important le raha zegny amizay boka aviako za eto magnararaotry ny volagna izy raroatiko ny volagna izy aminao eto satria émission nao tsara raha ataonao tokony hiaragny azonao eto amizay za miprofite satria za fa tsy tiagna zava raha zegny amy réseau lasa impody magnano réseau ndraiky za satria hita commentaire ao za andeha maly ahita raha volagnin'olo ao za tafamaly za tafikoragna ndraiky koa de sinitra volako miambigny occasion tegna mety za magnambara izy io tsisy maharatsy izy raha jiaby boka soit ratsy soit tsara anjaranao mamisavisa mizaha le mety aminao misy ny mahatsara réseau misy ny maharatsy réseau fa za tsy andeha volagna zegny amy réseau agny satria za fa nivolagna hoe za fa tsy agnano réseau lany fotoagna koa zegny za satria izy koa mandany fotoagna montage io sarotro raha jiaby zay zegny hitako amizaiky zegny za tsy misy préoccupé ny raha i hitako za misy liberté kokoa karaha zegny karaha zegny koa zegny za tsara nagnano vidéo nagnanitra olo tamza koa nagnano vidéo nanao navitandafa anao tsy nagnanitra olo satria zegny za mbola tsy na za fo tsy mavoanatra tegnanakahy satria za fo zegny mampanatra za mampianatra za zio raha ataoko niany ty natsika mikoragna zio za mody antsagno ariva analyseko est-ce que ino mety raha karaha ty sa tsy mety analyseko za mampianatra tegnanakahy aloha ka olo andeha hivolagna za zegny za mila matsapa tegna ankendriko hoe mila misy conscience zegny za hoe mety marana ataoko sa tsy mety karakory comportement naka niany igny ahafahanao misaméliorer aminao amin'ny amaregny karaha zegny fa izy ndraiky ny tellement zegny hitako hoe fa important raha volagninao hoe les décisions raisinao e tsy haiko na nety taminao zay tegna izy fa possible raha io tsy mety amin'olo hafa koa tsy mety amin'olo hafa satria anao andeha volagna raha karaha zegny amy réseau anareo boka nefa maro zegny azonao anareo boka fa misy vola anareo boka fa nahita hevitra anareo boka fa mazava mora aminareo fiaignana azonao ry sasany amin'izay mirôdy amy réseau sasany amin'izay magnano za tsy mankaratsy le hoe ke fa tamagna amy réseau mahita résultat tsara ary za mi-encourage mihitsy izy koa tsara le raha ataonao anao zegny partager raha za navy ny partager raha mikasiky histoire ny Madagascar tamy page naka za voalohany nandeha tala réunion satria anao koa magnaraka tsara histoire gasy voalohany population tala réunion azonao mifangaro de misy place zay la réunion misy sariny Madagascar zay misy pont zay de misy sariny Madagascar avato maventy be zay nataoko publication raha io hoe volaniko karaha zao karaha histoire nataoko publication nefa raha zegny hita amin'ny Google na amin'ny Wikipédia agny histoire zegny fa tsisy raha niintéressé olo za zay koa nandeha nivolagna za nandeha la réunion ty nisy mamasoso na hoe nagnefa billet zao azonao zegny le différence karaha zegny raha anao zao koa nagnano raha manjary zegny anao mihitsy raha volaniko isika anao magnano raha manjary olo tsy mijery tsy vakian'olo fa anao koa isy hoe nidiko hoe mamasosy papasosy hoe jombule makorel nino atiary olo jiaby mipoko amizay zegny mahita izy igny andeha maky commentaire andeha agnano commentaire mahita raha volagnin'olo jiaby agnadisoandreo frustration ndreo bon izy koa zegny fa tala réunion zay volagninao basy mazava aminaka raha volagninao zay misy rumeur mandeha koragna mandeha maro agnatin'ny réseaux sociaux hoe mivolagna fa gasy la réunion bordel tsisy raha manjary raha ataondreo surtout magnangy à la réunion zegny koa vatindry namako eto zegny la réunion tsara
zanany tagny volagnany mary ya la réunion tsara ary matamagna izy koa no andeha hagnano fety hagnano ambiance azonao mety hagnanaovagna vacances weekend zay za tsy mahay karakory fiainagna ao hoe karakory tady vola ao fa marigny ndraiky misy olo tia hady magnavoaka bordellerie azonao misy gasy koa mipetraka la réunion fo tsy regninao ary tsy hainao feky izy ao azonao za zao mahay gasy izy mipetraka Saint-Pierre agny itsara magnano commérage zay quoi commérage fo zegny olo la réunion tia commérage za tsara caméra na tia commérage fa irô miady igny amanay irô fa fankahazo adindrô tsy mila dirigna fa le irô misy magnasignaasa zegny igny fa hitantsika igny fo anarô zegny aza mangala baraka atsika gasy ande izy zone ko ataoko atsika satria zegny za tagny zegny misy agnatin'ny commérage koa izy ko ataontsika entre atsika ne izo tsy magnino e vao gérentsika fa le izy miboaka ivelany agny atsika tsy tompo atsika zao karaha tsy raha le midéborde raha io hitandrô créole abo amizay raha io femme malgache azonao le malgache azonao tegna amizay boka ndraiky tsy olo jiaby bordel ary tsy olo jiaby tia commérage série misy marigny ary anao koa tsy mitandrigny anao raha fa vita vita ianao tsy hoe vita karakory fa anao zegny lasa maloto amin'olo avy anao koa mila mahay mandanjalany zao entouragenao hoe zao volo iaragna zao volo tsy iaragna fo za ndraiky hatreto mbola tsisy olo misy problème aminakala problème aminao fa olo jiaby zegny tsy haiko asa za tsy mipetraka ao lera za hipetraka ao koa donc tagny za mahita problème satria za mandalo igny magnano vacances igny olo jiaby cool olo jiaby mandray anao ary mahay mandray olo gasy ao tsy resaka bordellerie fo na hoe connerie fo na commérage i commérage ndrô entre ro fo niany ro fagnasa amaray ro fa fankahazo avo raha io misy fo iska soirée ary io koa tsy karaha io boka mety tsy masiro ndraiky koa avy amizay le raha hoe le raha ratsy nefa koa misy matsara izy amaray ro miady mety fangalony raha commence mahay mangalony raha karaha expérience aniany zao anao malo am raha ihany amarena ro mety odie raiky de mety tonga saigny hoe raha nataontsika no tsy mety azonao fa io fa tokony alandrô ndraiky fa ifetinarô ndraiky ambiance narô isanandro toiza fo tsara ndraiky zegny ndraiky tany hitako misy gasy mahay mandray olo la réunion avy eo boka karaha Madagasikara fa juste hoe madio ao zegny one zany misy na olo manafinay mandeha la réunion magnano direct ne aone karaha hafa mihitsy za tsara tagny za tany ta Madagasikara fa za fo mahita zay ro magnano en direct tsara ao nino fa kofa nisy soirée io tsy maintsy misy raha io fo tsy maintsy misy zo satria misy antony zafady antony zo zegny samy tiagnano misy vola za mavovangatoaka azonao ndraiky ady lelahy vitsy la réunion zay koa nela marandrô zegny anao zay koa fa niaraka nisaraka zay volagnindrô fa regnindrô magnangy ao anao raha fa misy mandefa demande aminao message agny zegny vitsy satria ro maro zegny gasy mety tia gasy fo azonao maro olo tsy tia karazanan'olo hafa de lela gasy amizay ao vitsy par rapport ny magnangy lela amizay ka anao zio arnao ke anao mitsangana mahitsy be io anao lava anao zio miaraka mandiana agny boka na vetarnao aniana ariva fa mandeha misy dimapolo message avo iadivagna raha izy amizay soit irô miady lela soit irô mimalo resaka misy vola tsisy vola fividianagna toka zegny fo avo koa misy zegny à chaque fois koa misy olo misaraka ao gasy igny olo jiaby au courant en'olo fo koa zavonavy fa nisy rumeur gaga le lendemain ino aza bon raha zegny nameloko anarô na tsy meloko za tsy mipetraka la réunion fa mialatsigny fa raha zegny raha misy ao de raha mandalo volanko za tsy nandeha nankaratsy fa avô anao mihina tsara la réunion zegny ndraiky anao mihina za tia mihinagna boka anao mihina agny tsisy hoe ke hanigny ty tsy tiako hanigny ty qualité-ny anty ratsy tsisy zegny raha ao tsara fo raha jiaby serie koa akoatran'ny koragna nataontsika jiaby to keke amizay hoe nao nandeha ndafy de navy tandafy anao zay tsy mahita hoe ino asa nataonao ino
ino activité nataonao firy mba hoe nanagnanao moyen andeha tandafy ya hoe tsao anao io zay mba adikan tsy haiko na hoe anao io misy papa sauce na misy mama sauce tsy haiko na hoe nagnano affaire maloto nandeha nanao tagny fotony la plupart niala teto zegny nagnasariny volagna nianga tam tsy misy nianga tam tsy misy zay volagndrô après amizay voegny regny hoe fa nisy raha karaha zegny tambadiky tao naviany zy tam baraka latsaka ya tsao mba misy zay koa anao fa tsy tembaranao zagny ambony plateau naka eto izy ny volagniko teo hoe tantiniko agny anabavy kibo araiky aminaka agny mbala hely zany alendro mbola hely volagniko zay zay 20 ans zegny fa afangala valo taogno nipitrahako en France zao de za navy tagny amizaiky misy ville boka campagne boka izy anao mahay Chamonix Mont Blanc fanaovagna ski ya foi antany fanaovagna ski agny boka zokiko mipetraka za vonavy nipetraka tagny tsy tamagna za satria izy nivolaniko teo hoe resaka ray aman-dreny mandeha miasa alignandra tonga an-tragno azy nao za ndraiky zanany fo an-tragno tsy tamana tsisy namagna zany zanany amizaiky zanany mampianatra teny gasy zanany zay amizay volaniko hoe misy olo mahay misy olo micomprendre resaka raha karaha zay de tsy tamagna za tsy tamagna amizay nialako tagny zany andeha nipetraka ta Paris amizaiky kako nataonao nandeha nipetraka ta Paris karakory nefa fiainao sarotro nambarandrô sarotro koa tragno hoe lo lafo lafo fiainao sarotro za zegny navy ta Paris misy gasy haiko nipetraka tao communication fo zegny fandresaka de za hipetraka Paris volaniko fa tsisy raha haiko de ya volagny tsy magnino olo roa fivadiana zay couple zay boka Diego agny iresindrô za amizaiky irô hors Paris azonao hors Paris de za avy teo amizaiky hitako tsy nety taminaka za avy amizay ndeha nitriky Paris nagnatogna association za avy amizaiky le hoe karakory navitako nagnano raha jiaby ataoko jusqu'à jour ty za navy ta Paris tao nagnatogna association nagnampy za nitrika amina association agny amizaiky mahita système jiaby système ndraiky avantage ny anao jeune mavy en France satria tsy mitovy loatra 30 ans na 35 ans anao zao nambady loson français fa tsy mitovy le avantage ndraiky système mety aminaka système mety aminao anao ko moins de 27 ans maro be avantage anao misy réduction de train misy réduction zegny hoe misy zegny hoe za amizay nagnatogna association nagnambara za zo ni profiteko raha igny système français ni profiteko za tsy miprofite hoe ke aide ny l'État hoe mahazo vola ohatry zegny hoe satria tamin'ny fotoana zay za mbola tsy niasa za amizay kofa commence igny amizaiky igny commence stable za nazo tragno association fo io ohatsa nisy papa mama sauce tsisy papa sauce tsisy la famille za raiky fo lettre tamizay jusqu'à niany de za amizaiky navy tao nitriky za tamin'ny association nagnano bénévolat nandeha tamin'ny Emmaüs zegny koa raha important koa fa avy en France anareo midira magnano bénévolat anareo jeune na olo be ndraiky fa jeune tegna misy avantage nagnano Emmaüs za nagnano bénévolat jusqu'à za nahazo tragno irô ny commence nagnamia za formation andeha mpiasa za navy amizay covid igny confinement tsisy raha natao teo amizaiky nagnano vidéo igny za ndraiky fa nagnano vidéo fo fa le za tsy eky se lancer tam YouTube fo vo amizaiky igny vita amizaiky confinement corona misy raha zay mission locale en France de 18 ans jusqu'à 25-26 ans io am système io zegny zay raha tianao atao soit anao agnatin'ny taogno araiky anao mahazo 500 € par mois soit anao agnano la permis soit anao agnano formation tsisy raha ifenao système zay zegny mety avantage naka hoe départ tamin'ny association zegny za de za nisy fotoagna de hitako système io de narako zegny le raha nambarandrô za fôtry izy koa ke za zao navy tagny nanambady teraka bisque stable mety tsisy avantage ny raha jiaby zegny za ay dikan'izay zay possible zay misy olo zegny na izy 20 ans navy tagny fa direct fifia hoe fôtony zay vadiagna ny ala agnaty eto zegny fiaziny raha amizay raha réalité volagninao tsy hita amizay tsy hita feky hita zegny de igny zany profiteko système za amizay nagnano formation za niasa irô ny accompagner za jusqu'à za nagnano agnatin'ny mission locale misy ny atao hoe garantie jeune zegny le azogna vola igny za amizay mahazo vola fo de nefa za tsy miasa nefa igny système zay état igny c'est l'aide de l'état azonao igny fo système ny profiteko ndraiky to edy za jo fa midépasse zegny avô amizay resaka tragno anao ko moins de 27 ans anao magnano colloque
so anao mipetraka amin'ny foyer za amizay jusqu'à niany mipetraka amin'ny foyer za zio fa dépasse 27 ans asalohana kazo zahavy agny andeha hipetraka andeha hitady tragno privé amizay indépendant amizay satria fa hiala amin'ny foyer zegny asalohana kazo za miala eto zizy ya de za amizay za miasa za zaza raiky aiko migérer budget naka aiko magnano raha tiako de par rapport amin'ny hoe anao misy olo mianto karaha ty anao libre anao mandeha géographiquement parlant zegny France c'est bien placé ohatra hoe amin'ny carte anao nandeha au nord au sud à l'est à l'ouest pour voyager volaniko zegny anao billet d'avion faut donc lafo anao quand même karaha ataoko za zegny mety mbola andeha ataoko abokako vidéo na expliquer ko na hoe ataoko podcast za zegny fa tsy agnano amin'ny nakae fa mety za zio mety impody aminao ty karakory mataonao no voyage io zay koa raha raiky koa zegny ro misy mivolagna hoe fa somary tapako hoe raha volagninao hoe fa nagnino ma olo sasany volagninandreo fa ela na viany en France teto zay miasa firy taogno ny asana zay tsy mavita amin'ny voyage gauche droite io ya zay nefa zay olo miasa oro fa anareo misy maromaro anareo magnano zo ya story gauche droite mandeha Madagascar isaka 6 mois tsy haiko isaka 3 mois tsy haiko de nagnino anareo tsy miasa anareo mavita zo io boka choix ndraiky fahaizagna amigérer budget misy olo ane mipetraka en France fa ela fa agnatin'ny budgetndreo zegny Madagascar vacances hely Madagascar azonao nefa ny bia mandeha ty lafo kazebuka pardon za nandeha ta Dubai za nipody avy tagny tenina voa za zay ty fa nisy 10 taogno 10 taogno fa andafy ty tsara nahita Dubai anareo vonavony any mavita mandeha Dubai kazebuka volaniko aminao tsao izo misy raha hafa ambadiky raha io keky tsisy raha hafa fa fahaizagna amigérer budget boko amizaiky bon plan volaniko zegny resaka fangalagna billet io misy système tsy mitrosa misy application fa anao koa ngala avion direct boka anao ngala Air France boka anao ohatra andeha Dubai zegny na billet fa mandeha misy 1000 euros azonao za magnano escale za mandeha mizaha vol farany mora no tsy megnitra za tsy megnitra na magnano escale 5 heures de temps amina aéroport antany hafa za tsy megnitra satria andeha hagnano découverte za andeha hagnano voyage za zio magnontany anao ohatrino billet en France Madagascar za tsy maizy exactement fa iso mandeha 1000 euros volagninao voilà za maregny rumeur fo efa 1000 euros zegny volagninao lafo nefa mandeha France mandeha New York moramora par rapport en France mandeha Madagascar enao ohatrino billet amin'ny euro de amin'ny volaniko satria amin'ny Madagascar Airlines zao zegny efa en euro prix ko anao mizaha amin'ny internet boka Diego Tanazio mandeha misy 250 euros billet azonao aller simple ndraikindraiky ça dépend de fotoagna de misy presque 1 million d'ariary ya 1000 euros volagninao boka en France mandeha Madagascar za nandeha ta Dubai dépense naka jiaby miaraka hôtel miaraka billet miaraka hanigny jiaby nataoko calcul 1050 euros azonao zegny satria za mizaha bon plan za mizaha billet mora boko za tsy mizaha hôtel lavo za avy agny za direct ataoko inclus agnatin'ny activité naka zegny journée naka jiaby raha tiako atao ndraiky hanigny jiaby za fa tsy andany vola andeha amin'ny restaurant andeha hinagna ty andeha hinagna ry azonao le système karaha zegny tsy hain'olo raha zegny mila ambara olo sanany koa fa misy olo ka mahita billet gna mila voyage ndraiky Air France fo azonao na hoe za tsy mivolagna hoe Air France ratsy tsara na za zio fody fa miomba Air France fa par rapport amin'ny voyage zegny anao koa tegna vogny voyage anao mila mahay bon plan ary anao mila mahay magnano calcul hoe ty zao raha andeha ataoko satria raha hitavan'olo lafo mandeha Madagascar bokany ake zegny hoe ake rayano ake zegny hoe ake volany zegny azonao lasa karaha zegny amizegny raha question naka magnaraka koa kiky hoe par rapport amin'ny raha volagninao zay fandehanana Madagascar hoe tsy maintsy zegny raha ambesan'olo aty aminao azonao ke nagnino mazo hoe tsy aboaka anareo mipetraka andafy fa le jaly agny aboazay aty baka zay hoe mino fa anareo io agny zegny mijaly fa karakoa mafy volagnina zegny mijaly fa tsy le karaha eritreretinay aty zegny raha iagnanareo agny azoko raha tianao azonareo te volagny satria olo aty tsy mino olo andafy mijaly zay ena maboaka karakory jalinay nandro manintsy hoe mifo 5 heures misy olo mipetraka lavitry Paris ohatra mandeha miasa Paris mila miambigny RER mila mifo 4 heures andro manintsy jiaby 9 heures andro mbola mahisaka anao ampiasagna mody antragno anao 17 heures satria agny anao mandeha miasa afariva koa anao mipody azonao raha zegny andeha boaka isanandro amin'ny réseau io anareo le olo Madagascar aty ireo tsy mino antegna marary fotsinoan'olo expérience nakabaka zegny
Zany tsisy raha io koa manao zay tsisy raha. Tsisy raha zay. Fa igny zegny efa agnatin'ny fiainana agny quotidiennement satria raha jiaby efa mipetrapetraka. Anao zio mas karamanao, anao magnefa tragno, vita karamanao assurance zegny hoe maro raha miala. À la fin du mois zegny, hely fo vola tavela aminao. Ary zegny tsy nohon'olo raha volaniko satria zaza raiky za mipetraka à Paris ao lafo. Karakory ataonao tafiagna à Paris anao misy raha ambadiky vola. Za koa tegna raha ambadiky ek place misy raha zegny ek couloir misy raha zegny ary za mipetraka à Paris. OK. Za tsy magnano zegny. Eko migérer budget naka. Karaha za jeudi atsika jo mois de juillet. Ya mois de juillet. Mois d'octobre za misy vacances. Reste mois de juillet za fa mi-anticiper vacances naka. Za tsy magnano trosany billet d'avion. Fa za magnano 4 fois payé. Tsy mitrosa zay? Zay tsy mitrosa. Satria fa agnatin'ny compte-nao raha efa alaindreo systématiquement ahaizanao migérer budget-nao. Kaka koa fo mitrosa basy. Sa France ka koa tô mitrosa France karakory? Mitrosa en France? Anao mety mitrosa. Anao mandeha amina bankinao, anao mila vola zegny hoe vidinao billet. Anao zegny magnefa alainao billet-nao une fois payé zegny azonao. De anao amizaiky mangala misy agnampodiananao izy zegny anao magnefa par mois azonao. Trosa zegny ny fa trosa karaha hoe fa trosa azonao. Tsy trosa lepe mbola andeha ifegna azonao. Fa za zegny fagnaty raha zegny fa karazagna raha fa voahefa zay fa fotoagna fiambesagna. Avy amizay fotoagna izy za fa tsisy raha ifeko. Azonao za amizay fa tranquille. Raha fa OK zegny. Raha fa OK. Igny amizay ka volaniko izy tsy trosa. Satria zegny carte igny ao mandeha fo boka zegny amin'ny compte-nao miala fo. Fa igny amizay anjaranao migérer budget-nao. Za zo izy koa andeha agnefa billet-naka une fois bokany. Loso agny économie-naka jiaby za amizay tsisy vola hoanigny. Ifeko izy ataoko 4 fois. Igny miala hely igny ty mbola misy tavela. Avy mois prochain miala hely igny ty mbola misy tavela. Igny amizay fa migérer budget-naka. Sambarako igny zay le mitrosa billet mandeha Madagascar io zay. Ya mitovitovy fo fa ninaka anticiper koa aloha. No ya azoko le raha karaha sous forme raha fa OK. OK. Ya. Avy le jour J amizay na i volagna le volagna andianako igny. Za fa tsisy raha ifegna. Fa misy baka na andeha Madagascar lafo billet. Fa izy ko anticiper nao izy raha jiaby fa normal. Fotry hoe anao jo andeha mivolagna ambony ry. Nefa anao tsisy vola. Igny anao angala billet fogna. Anao vo mody vacances-nao fa vita, anao mbola agnatin'ny magnefa fo. Igny zay le dangereux igny zay. Dangereux aminazy. Anao mbola agnatin'ny magnefa fogna, nefa raha miambigna anao zo tsy hainao leranao mipody facture zegny hoe raha zegny. Fa misy fotoagna karaha novolaninao zay, na anao tsy niky voyage raha efa voaefanao mialoha. Efa ko mialoha. Avô za tsy mangala hôtel lafo. Azoko. Za mangala auberge. Billet d'avion naka fo ifeko lafo. Za mangala auberge satria za hagnano activité fo marandraigny za efa hariva koa zavan-dragno. Hanigna fa agnatin'ny activité igny. Za avy an-tragno miseky mandry amaraigny za fa izy koa. Za zegny tia magnano road trip zegny. Ya. Fa kezo amizay ma hoe anao découvre raha azy. Zany mahita raha volaninao zay karaha possible. Izy koa zay fa ankamarozan'olo amizay mitretra zegny nagnino tsy tafidy sa hoe le quotidien ndreo mihitsy zay fa tsy afaka mivadika am'le raha avantage jiaby volaninao zegny tsy haiko. Fa zegny any fa niasa zay fa tsy afaka mivadika amin'ny système io fa tsy afaka mivadika amin'ny avantage io feky de karaha ataony anao jeté. Za sûr fa anao jo mbona lalala fonao jeté avy agny itoy fo. Ya, mbo itoy fo ninao jeté. Mbo itoy fo. Satria le raha tiako, lasa tiako. Za découvre voyage naka voalohany zany ta Kenya. Tanao raha karaha zay? Oui, le voyage andehandehananao zegny, le activité fa nataonao nazahoanao avantage itoy fo. Itoy fo satria tsara ny voyage ary zo tegna investissement personnel hitako amin'igny tegna edy. Hitako tegna karaha hoe rentable zegny en tant que satisfaction personnelle. Azonao? Izy io mbola itoy fo fa misy koa zegny ny ataony. Karotra eko mandeha Madagascar lafo de antegna tsy andeha dépenser satria zegny fa agnatin'ny jerinao hoe tsy maintsy misy zao tsy maintsy misy surprise. Azonao? Fô za mandeha magnano karaha io izy volaniko zegny. Za tegna billet fo raha dépense-naka lafo. Ah ouais. De za zegny raha io navitra aminaka resaka voyage io mampivelatra saigny. Anao mahita culture maro, anao magnano rencontre, afaka pratiquer maro feky, afaka pratiquer langue anao, afaka maro zegny le avantage hita aminazy io. Non voyage izy mahita hoe karakory ataony fiainagnan'olo ambadiky agny culturen'olo ambadiky agny tsy voatery fiainagnanareo fa tegna n'izy fa ato mbo misy genre ny fiainagna hafa koa.
bon amaragna atsika izy amizay kikifa ino amizay zegny le conseil no na afatra zo na anatra zo hoe amin'ny ray aman-dreny mitarimy zanaka andafy zanaka andro koa tsy mahay teny gasy tsy mahay culture gasy avy Madagasikara ty nefa raha hitandreo tsara fa aminaka manokana zegny noho ny raha misy impact amin'ny fiarahamonina igny raha io impact ratsy igny araiky faharoe ino zegny conseil-nao koa zegny amy jeune mandeha andafy koa ty andeha andafy nefa raha nialagna eto afa iasa ialagna teto avy agny ro mirody avy agny ro miaraka mivadin'olo avy agny ro magnano skandaly igny araiky magnaraka koa zegny si jetsika magnaraka teo fa ino koa zegny conseil-nao amy jeune mampiasa réseaux sociaux ya karaha raha volagninao teo fa nialanao tao fa tsy nety taminao le raha tsao maro misy olo mitovy kaminao koa zegny mba ino zegny conseil-nao amindreo koa amin'ny farany amizay zegny resaka jeune ndraiky argent facile mandeha andafy koa si voalohany zegny avitra anaka amy ray aman-dreny amy fitaizegna zanaka andafy agny sa raha ilo nadignako volagny teo hoe izo ndraiky fa misy ray aman-dreny zegny ireo kofa miala ty igny zanakandreo hany ireo fa tsy tia lala raha ty azonao igny fa choix igny le volaniko choix anao kofa misy olo magnano choix ananjy fa tsy raha afaka andeha fa tsara zegny zanakantsika mahay culture antsika ary ampianarintsika nata ohatra hoe tsisy fotoagna anao raiky mitaiza zanakanao na hoe anao ndraiky vadinao fa anareo zegny antragno iezafo zegny hoe ampizavagna hira gasy ampitarignesagna olo miteny gasy karaha igny asa agnandro hafa igny zanakanareo ty andeha Madagasikara izy zaraiky anareo tsy mavozo satria zegny anareo fa zanakanareo tsy overy boko na izy indesinareo aty matetiky mandeha magnano vakansy forceva cousin-nareo satria atsika ny mahay miteny vazaha atsika ty mahay miteny vazaha fa ireo baka hagny avy aty tsy mahay miteny gasy ohatra ireo koa misy zanakaraha vavindreo le tanao le tsaikitsaika antegna boka magnano vakansy igny tsy maintsy misy zazazaza fo eo ireo zaza be igny forceva miteny gasy amy zanakanareo amizay zanakanareo boko tsy very mahita tsara fizany ndraiky sirony karakory magnano vakansy Madagasikara zegny natao hoe volagnin'olo défavoriser Madagasikara avec le sourire hitanareo hitantegna ireo hoe misy bonheur azonao igny zegny raha matetiky hitantsika amin'ny olo avy andafy mandeha ty fa zegny zegny afatra anaka ampianara na hoe tsy andeha ampianarinao be hoe satria système pitrany agny zegny hafa fa izy mila mahay tegna valeur anazy valeur fototry nazy racine nazy avy agny zegny tokony hena naka zegny ampianara fo zanakanareo ray aman-dreny koa managna volonté hoe zanako io koa ny fomba antsika io culture antsika atsika na mipetraka ty fa tsara fogna anao mahay raha io amizay anao tsy very mandeha tsy very Madagasikara naka zegny bon ke amin'ny jeune amin'ny resaka hoe asarotany fandehanagna andafy amizay asarotany fandehanagna andafy izy volagninao teo igny afa raha ialagna ty afa raha atao avy agny zegny volagnico atsika hely de na ino raha ataonao io hita fo arandreo karaha igny zegny agnaragnanao misy amindreo hita fo de tsara zegny zo izy koa olo misy justificatif mazava tsara tsy tokony sakanao tôt ou tard atsika io mbo ody an-tanindrazagna fô zana hoe tanindrazana malala atsika tôt ou tard mbola impody fo ary surtout jeune zao ty maro olo hitako promotion naka zao ty misy namako zay arinagna biagna rooftop tsara zany andalo taminany tary mafaly za zegny mahita olo magnano raha karaha igny azonao antegna koa magnano tsy hoe magnano karaha hoe magnano rooftop fa magnano mi-entreprendre zegny antegna mba magnano raha ampidi bola amy tanàna antegna igny matsara izy ary ko maro olo magnano karaha zegny atsika ndraiky mety mahay mandroso fogna satria atsika tsy hagnano raha igny fo aty le aty avantage antsika ty tadiavintsika karaha zegny azo magnano scandale fo hagnano raha angala baraka gasy ndraiky firenena anao magnano izy olo jiaby agny maloto agny baka raha io bon ke io koa zegny tsy tiako tsindregna koa zegny surtout conseil-nao ndraiky jeune mampiasa réseaux sociaux fôtony raha nisy efe ratsy taminao zay raha io tsao koa zegny mba ampatsara olo koa zegny ino zay conseil azonao ampiasa azo ambara zegny amindreo conseil-naka zegny réseaux sociaux ampiasaivo utiliseva amin'ny lafiny tsara fa tsy amin'ny lafiny ratsy koatra misy raha tsy manjary mandalo agny fa saminaka toko ny vidéo zavako andeha publier-gna raha karaha igny azangalagna j'aime karaha raha nandalo tamin'ny moaly izy ty maro jiaby mandefa anao misy vidéo azanao anao koa fa raha karaha igny ignoreva tsy ignoregna hoe tsy ahoagna io fa karaha io azanao fa nanao mety misignaly na hoe ignoreva anao magnano alerte hoe anareo volaiza mipublier raha fa raha tsy manjary raha tsy mety
raha tsara izy koa publien'olo na partagen'olo aleva mifo indesa igny mety aminao izy ampiasainao amin'ny fiainagnanao ohatra na olo magnantra zegny zao olo magnantra boka farany raha tsy tian'olo surtout nandeha-dafy koa nagnano magnantra olo de réseau amin'izaiky izy koa izy ahitanao vokany tsara mampidi-bola aminao tohiza ary le raha nahitavan'olo anao igny nahitavan'olo anao nazaonao influence zegny na hoe nazaonao contrat igny fo tohiza satria igny fa nagnaran'olo anao de igny image igny couleur anao aza mivegna antany hafa eky anao zao marin zegny satria olo zegny miambigny anao mitsipika fo anao miaraka anao mitsipika lavo zay koa hitako zegny koa raha amin'ny Facebook ao karakara zay miambigny olo zegny olo anao magnaboaka fiainagnanao amin'ny Facebook ao reo miambigny anao voatsikogny fo voilà donc sarotro ndraiky mandeha mahitsy atsika ty miloloha tany tsy maintsy leny fa igny zegny éviter de entourage koa entourage zegny mila olo tegna misoutenir anao karaha zegny bon merci aminao mon frère fa bon ça va koa agnatsika teto mahiny tegna ça va marigny fa anao tsy nisalasala ny kaiko nefa anao baka tandafy fotoagnanao zegny teritery ya fa malgré zay ndraiky anao mbona nagnano échange taminakafa tamin'ny koragna nataontsika teto bon anareo amizany keke io izy mariny ifa nilefa réseaux sociaux mariny nilefa fe ya izy hoe izy tsy miavogno zo koa tsy miavogno zo fa izy nikoragna taminaka raha jiaby échange nataony fa nareo la réunion agny regny nareo koragna nany teo fa iambesanareo izy avy agny iambesa impodiagny boka inoako fa nafaponao zegny valiny nafapo za tegna nafapo za raha jiaby nazavenao fa sambako naregny koa liraha nazavenao to fa tsy voatery hoe anao avy agny raha karaha ty fa maro zay avantage izy karaha ataonao jo tenao agny anao milalalana fo anao bon merci kiki bon tapetsika eto amizay raha ty fa maromaro koragna nataontsika teo zay Rex TV